Reka subire ndabaha ikaze mwese nshuti banywanyi bacu mukunda kandi mugakurikira amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri chaîne yanyu Melodie ya Isange TV, chaîne ibashikiriza amakuru n'ibiganiro biba bigezweho kandi biba byakora amatoza mu rurimi rw'ikirundi. Ndabaha ikaze mu makuru yacu uyo muri iki gitondo, hakaba hari amakuru cyane araza gushimikira ku ngingo nkuru zikurikira. Amakuru yacu tuyatangurira mu gisata ca politike ngaha mu Burundi, tuze kubarira ko hazindutse havugwa amakuru adashimishije cyangwa se ateye ubwoba ku mugambwe uri ku butegetsi wa CNDD-FDD, aho ndetse kuri ubu ngubu umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yoba agira atembagazwe, ariko bikaba bigira bikorwe na zimwe mu ndongozi z'umugambwe, harimo uwahoze yarongoroye umugambwe Hussein Rajab ndetse n'urongoye uyu mugambwe kuri uyu munsi ariwe Reverien Ndikuriyo, ndetse wahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi ariwe Jacques Ndirakobuca. Turaza kubigarukaho ku buryo bw'idonido. Naho mu yandi makuru kandi turaza kubabarira ko hari ibiriko biravugwa mu mugambwe CNDD-FDD, ndetse tuze no kurabira hamwe ku ubiriko biravugwa, aho dufite inkuru ifise umutwe ugira uti inzigo y'ubwicariro ntabwo ngo itobora isi. Ese iyo nzigo y'ubwicariro idatobora isi ni iyihe? Turaza kubibarira byose ku buryo bw'idonido mu makuru yacu. Kaze rero mu makuru yacu ku buryo bw'idonido agiye na cyane gutangurira ku makuru ariko aravuga ko hoba hari umugambi wateguwe gushaka gutembagaza umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye, bikaba rero bikozwe n'uwahoze ari umushikiranganje wa mbere wa leta y'u Burundi Jacques Ndirakobuca, ndetse n'umunyamabanga mukuru w'umugambwe CNDD-FDD Nyeniteka Reverien Ndikuriyo, ndetse bafatikanyije n'indongozi ikomeye cyane mu Burundi azwi nk'umutama ariwe Hussein Rajab. Bikaba rero bikozwe ngo bashaka gutembagaza Evariste Ndayishimiye, cyane ko yamaze gupfukama abanyagihugu mu nda. Ese ni gute ngo mu yandi makuru kandi reka turabira hamwe ko biravugwa cyane mu makuru twegeranyirijwe n'ikimenyesha makuru ca Ejo Heza. Inzigo y'ubwicariro ntabwo itobora isi. Umwe mu banyamakuru w'ikimenyesha makuru ca Ejo Heza heruka kuri mu rugendo rw'akazi muri kimwe mu bihugu byo nga mu karere ka Afrika y'ubuseruko, yarageze amahirwe yo kubonana ngo n'umwe mu nararibonye z'urugamba rwa CNDD-FDD, akaba ndetse yarabaye no mu ndongozi zikomakomeye z'igihugu kandi asanzwe yegereye umukuru w'umugambwe CNDD-FDD yubahiriza amategeko mushikinga amateka Hussein Rajab. Amakuru avuga ko babonanye umutegetsi ariko aritegurira gufata urugendo asubire iyo yaje ava, kuko ngo yari yazanywe n'inama yakoreshejwe na Hussein Rajab ijanye n'ingene ngo bategekanya gutorera umuti ibibazo bihanze Burundi muri iki gihe. Ibijanye kandi ngo niyo nama tuzobibayagira mu nkuru yacu ikurikira. Mu vyo uwo munyamakuru yayaze n'uwo mutegetsi ukomeye harimo uko ubutegetsi bwa Evariste Ndayishimiye ngo buriko ngo burananirwa gutumbereza ngo ubuzima bw'igihugu, abarundi bakaba kandi kuba ariko babaho mu buzima bugoye cyane. Iyo nararibonye ya CNDD-FDD yavuze ko igituma Burundi buri mu byago bikomeye kuva ngo bwikukiye gushika uwo munsi ngo ari ukubera uburongozi bw'igihugu bwamye ngo bugwa mu maboko ngo y'abarundi bakongatanijwe n'umugera mu macakubiri y'ubwoko, intara ndetse n'amadini. Abandanya avuga ko umuhari CNDD-FDD atari wo muhari wonyene ngo wabayeho mu Burundi, ariko kandi isangwa ryawo ukwari ukwemera ihuriro ry'abarundi bose ngo bifuza gusezerera ikumirana iryo ari ryo ryose, cyane cyane mu bijanye n'itunganya ry'ubuzima bw'igihugu, kuko ngo aribwo buhuza abarundi. Ati nico gituma umuhari CNDD-FDD ngo washigikiwe n'abarundi bose bakomoka mu moko yose, intara zose ndetse n'amadini yose, kuko wari witandukanyije n'iyindi mihari yubakiye ku macakubiri y'amoko.
uwo muhumure haremeza kandi ko atamwonga ngo ubura isato ngo keretse idahizwe. Avuga kandi ko no muri CNDD-FDD bahavuye ngo habonekamwo abagendana uwo mugera w'amacakubiri, ariko uburongozi bw'umuhari bukaba bwarakoze ibishoboka byose kugira ngo nturandegate. Abandanya avuga ko hari indongozi zimwe zimwe muri uwo muhari zaguma zishaka gutegurira ibitero bitumbera intara zari zigwiriyemwo abo mu bwoko bw'abatutsi, ariko kandi uburongozi bukuru bw'umuhari bukabatesha agaciro. Yavuze kandi ko ijunja n'igihagararo vya Hussein Rajab byatuma igitsure ngo ciyo kibuza abenshi kwigenza nk'ibikoko. Niko rero ngo havuye abamwanka umuhari kuko ngo bamuhora ko ababuza guhora abavyeyi babo babagandaguye muri 72. Ubwo butwari bwa Hussein Rajab bwo guharagarara rugabo yanka ko umuhari CNDD-FDD witirirwa ubwoko nibwo bwatumye ngo abatari bake bo mu bwoko bw'abaganwa ndetse n'abatutsi bashigikira umuhari CNDD-FDD kuko bo nabo nyene batari bashigikiye amacakubiri y'amoko yavugwa mu migambwe bari basanzwe barimwo. Iyo ntumbero ya CNDD-FDD yo kwirinda amacakubiri ayo ariyo yose yatumye kandi ibihugu byinshi byaba ibyo mu karere canke ivya kure bishigikira uwo muhari, kuko abarundi b'amoko yose bagenda barawamamaza hirya no hino mu gihugu ndetse no mu makungu, gushinga intahe ko ariwo biteze ko impinduka mu Burundi. Ntivyatevye rero umuhari CNDD-FDD warashitse mu gihugu uba mugambwe bigizwemwo uruhara n'inshuti zawo zari ziri mu migambwe yari ku butegetsi ico gihe. Uraja ku rubuga rwa politike mu kwiyamamariza amatora ya 2005 urashobora kuyatsinda biciye mu muco, kuko abarundi benshi mu budasa bwabo bari bawufise ko icizere. Iyo nararibonye yavuze kandi ko ingeso mbi burya ngo iraraba ariko ngo ntihwera. Hariho bamwe mu barundi bagiriye ishari CNDD-FDD kubona ishaka kunywanisha abarundi bobo mu migambwe yabo byarabananiye kandi kubera amacakubiri. Bamaze kumenya ko uwamye yari kugira amacakubiri ntahabwe ikibanza muri CNDD-FDD ari Hussein Rajab, baciye bategura uko bofashanya n'imihirimbiri yo muri CNDD-FDD kugira ngo basambure uburongozi bw'umugambwe, amacakubiri aronke aho aca, uko bizwi ko ahari amacakubiri ataneza iharangwa. Yavuze ko bene gufasha imihari yo muri CNDD-FDD gusambura uburongozi bw'umugambwe bari bizeye ko CNDD-FDD itagira Hussein Rajab itazoshika muri 2010 itaratembagara iva ku butegetsi ngo bace baronka uko babugarira ko, ariko kandi ngo ntibari bazi ko ivyo bakoze bakwegeye abarundi ndetse no Burundi. Bamaze kugururira umugera w'amacakubiri ugashwarara CNDD-FDD, abo mu bwoko bw'abatutsi bari barahawe ibibanza mu nzego kuko bashigikiye umuhari CNDD-FDD batanguye gukumirwa, bakwa amabanga, keretse yewe wemeye kuba ikutso c'imihirimbiri yari ihejeje gusambura umugambwe. Yavuze kandi ko izo njavyi ngo zita abahutu zaciye zitangura kwinjiza muri CNDD-FDD abahora mu mihari n'iyindi migambwe itandukanye basanzwe baranyuzwe n'umugambi wo guhonya ubwoko bw'abatutsi, biyemeje
binyegeje inyuma y'ibyabaye muri 72, yaba uwutari mu bwavuke ico gihe ivyo vyabaye, ariko kuba ari umututsi ategerezwa kubizira, kuko ngo kubwo iyo mihimbiri ngo umwana w'imbeba azira urwanko rwa nyina. Yavuze kandi ko umukuru w'umugambwe CNDD-FDD Hussein Rajab imbere yuko haba ikoraniro ryo gusambura CNDD-FDD ryabereye Ingozi muri 2007 yarose umwanya ukwiye wo kwegeranya ibikoresho byose byari ibya CNDD-FDD bijanye n'imbono y'akazoza keza k'igihugu uburongozi bw'umugambwe bwari bufitiye Uburundi n'abarundi, maze abibika neza kugira ngo bizokoreshwe hanyuma imihimbiri imaze gutuzwa ku burongozi bw'igihugu. Yavuze kandi ko iyo mihimbiri yahenzwe n'amabendera, imyambaro ndetse n'ibindi birango by'umugambwe, bibwira ko agifise umugambwe, iyamara ntibamenye ko umugambwe ari ivyumviro vyiza byo kubaka igihugu kugira ngo ugume ari igikundiro ku banyagihugu. Ati nico gituma kuva ico gihe abicaye mu nzego z'igihugu biyitirira umugambwe CNDD-FDD cacu bamariye abarundi, kuko umugambwe nyawo n'ivyumviro vyiza vyawo vyugamye byagumanye n'umukuru wawo ari we Hussein Rajab. Yavuze ko kandi iyo mihimbiri ngo yakongatanyijwe n'amacakubiri yamye ifitiye ishari abo mu ubwoko bw'abatutsi, kuko bafise itunga ryinshi, sibo babonye barikuye ko Rajab kugira ngo basahure ico bahuye cose, barabe ko nabo ngo bosumbye abatutsi, ariko kandi byarabataye kuw'amazi. Inzigo ibandanya gukura, barabona ako batoshikira itunga abandi bageze ko, niho baca biga umugambi wo gukoresha za CNTB, CVR ndetse na Obuha mu gushaka kunyaga itunga ryabo mu bwoko bw'abatutsi. Ati muri iyo mihimbiri karabasya iyo babonye bene wabo b'abatutsi bafise ibibanza mu quartier y'iteka mu gisagara ca Bujumbura, ikibabaza kurusha ni uko benezo batagurisha. Iyo nzigo rero iyo mihimbiri niyo yatumye hugarwa amahinguriro ya leta yari yubatswe ku ntwaro za kera, kuko badashaka akumva ikintu cakozwe n'umututsi. Hari ndetse ingingo zafashwe kugira ngo ubusho bw'inka z'abatutsi buhone n'ibindi nk'ivyo, ariko kandi ngo ku bwenge buke bw'iyo mihimbiri yapayutse ngo kubera inzigo y'amacakubiri, ntibabona ko ube gito bwabo buriko burakwegera abarundi bene wabo, bishinze gusiganwa n'abatutsi kugira ngo baronke nabo ibyo bafise, bisanga baribagiye gukorera igihugu, bibagira ndetse ko inzigo y'ubwicariro idatobora isi. Nico gituma rero naho Evariste Ndayishimiye yohanura gute adashobora guhindura iyo mihimbiri, kuko baremwe macuri. Iyo nararibonye kandi yavuze ko ahubwo abo bambuzi ngo baratukishije ubwoko bw'abahutu, kuko ngo benshi baciye bishiramwo ko abahutu atakindi bashoboye kiretse kwica no kwiba gusa. Mu gusozera uwo mutegetsi yaramuhumurije abarundi bose, yavuze ko mu nama barimwo Hussein Rajab yaberetse integuro idasanzwe izokoreshwa mu Burundi kugira ngo banagure igihugu vyihuse, nk'uko vyakozwe mu bihugu bimwe vyo kw'isi vyabayemwo intambara zikomeye zasambuye ivyo bihugu gushika hasi, ariko kandi indongozi z'umutima zirahagurukira zisubira kubaka igihugu ndetse n'abanyagihugu, ku buryo mu myaka mike byasubiriye guhagarara nk'ibihugu vy'iteka kw'isi. Ati ntawe utanga Imana kwihebura, kandi Imana
y'abarundi iracari irya yamye ibakura habi, nta nkeka abarundi bazogera aho bibagira ibihe bibi baciyemwo, bisigare ari kahise kigishwa abana mu masomero. Naho rero abasahuye itunga ry'igihugu ndetse n'abakoze amabi bishimikije ivyo bari uwo munsi, yavuze ko ingoma yoroshe kwiba hagoye, aho ngo uyivugiriza inabi iherekeza uwayikoze. Iyo rero ni intahe y'uwaganiriye n'uyu wahoze haramutswe umugambwe CNDD-FDD Hussein Rajabu. Bigaragara ko rero ibintu byose byoba bigiye guhinduka mu gihugu c'u Burundi, ariko nanone murabizi ko twimirije mu matora y'umwaka wa 2027, akaba ari amatora y'umukuru w'igihugu, ariko amatwi dusumira nuko Perezida Ndayishimiye adashobora kuzokwitoza muri ico kibanza, bivanye nuko nubwo yakwitoza ngo atazotsinda amatora, bivanye nuko abarundi bamaze kubona ko adafise imbona kazoza y'igihugu kifashe mu mwaka 2040 2060.